Семен Данилов Саха эмээхситтэрэ. Мин маннык тэлэһийэ сылдьаммын, дойдубун аҕыннахпына, кинилэри ордук уйадыйахтабын, муннукка букунайар сахам эмээхситтэрин. Иэримэ дьиэни дьиэлиир, сиэннэрин иитэр, уһун үйэлэргэ бүппэт дьарыктаахтар. Уонна дьэ бар дьон быстыбытын салгыыр имииһит дуу, иистэлэҥ дуу идэлээхтэр. Хаһан даҕаны кинилэр билэчиэктии, өйдөөҕүмсүйэ, үөрэтэ сорумматтар. Ол эрээри кыргыттар исиирбэлэрин эбээлэригэр эрэ сүбэлэтэ сүүрэллэр. Аҕам дьахталлар дьиэ хотуттара аат ааттаан кинилэргэ кэлэллэр. Оҕо ыарыытын, олох бары мындырын оллоонноон олорон уһуннук кэпсэтэллэр. Мин маннык тэлэһийэ сылдьаммын аарахтабын сахам эмээхситтэрин. Кинилэр туохха да сэҥэ суох сылаас чаайдарын, санаалара ырааһын, иэйиилэрэ истиҥин.